Hamjaknani musungya hingke tangai ma hamjak belai de tongthokjak buinibo khabai thwngnakai khanadi kok thaisa nung tabuk buino hamya khaima tongke saljak nungbo hamya wngnai khanadi angni ni golamya angni ni thwngjaknai manui ang jeraibo saya bole nungbai thwngjakna jerai nyangsi angya tamni hingke buinibo khabai thwngnai si jeraibo sa hino obotoma hamjakmani ni obo hamjago mongrima angbai kubaibo khairowe hamjakma buibai ari nino tongsa mungno nugui ang ulta shelengo lachiwa sakai nino ojora phayakho tabuk sajale phala phayane salja nungni ni hamjakma borok boya kari klangjak puro nungbo ani kapalno manane tongthokdi tabuk busuk tongthokman ulase akol manane nana ang busuk hamjak je sawo abuno khayo nini bagai abose nungle ano kare alka bashi ang nano kubi hamjago nungla ano kare kubri no se kubi bakharewo chi nangya ang bo nung hai borok no